asoroboti rwabene rwanyarakoba rukwariganirwa n'umurikito Daniel Ontire ase Jumatatu gotabanga Dennis Osoro kuri ase kenyero kya Getare ime yensemo ya Kiumbu ebunge Nyaribari chache county ya Kisii nigabeire echera ase miaka 10 bono maiga yogoita mokaye goika gokwa ase riomana ria nyomba mwaka bwechiri bubere na 15 nemo 2016 asoroboti rwabene Jumatatu ya lero nigo bono agochia gotumanya igoro yobogima obubwa yanyarako bakagotwara asechera nabo igo asechera igoro yobosari obo wasebona rure esegeto gochia ase abasae kweneke bunankwirenda bare nabo igo abananchi bonsi gotaikire nebikore bine bigasate bire nigatigete igati abana bae bachandegete oroboti rwasenchera yogoikira Jumatatu ya lero chitariki 10 cy'umutenyo gatatu asoroboti rwabene n'umugano wa Dennis Osoro musae w'imyaka yegatwa oyugeta seni kya gatembe kya molekera hasi kiunga weekend ga kwariganirwa bena se kanisa aga yogokuregesibo ase chera mugasorero niko twakoreta roito wikase kenyero kya geterere ikigotoka Kiumbu ase bunge ya Nyaribari chache imiye county ya Kisii ase nkayaye egetuno igoro elyo komanya igoro y'omugano ye Dennis Osoro nigo agetomborgyo ye na kumuita chitariki kyanda cy'umutenyo gatanu na gatatu umwaka w'ekiri bubere na 15 no yomo ase riomana riegenka ekyo kererete gosibwa ase chera magiga yogoikigwa ase kigambero na gukumerwa rituke limo yanyarikanite kerna na tuwaetana no muruyo na sama goso anyumba kerna mwaka nganyoranga na sirio bugimo bwaye na be serikali bune bwata maoka matambe yanyarikanite kambuata ngaenda bosibwe kigambero somucho itobosongo kerna na bwatua ngagenda kotini keneka bosibwe kigambero ya bosongo asengencho na mwobete nyasaye tinji etigo gokora kina kero nasomerwa mastaka nenga itaberana ngatebanga magosa ini yakorete serikali kaire getambo kero yangirete gansibe myaka 30 ase echera lakini tinji etigo tiga komokorera nyasaye mirimo yae kana igeteime nganyore kanisa yegi Adventista nero nasenginyo na maite nyasaye kabisa ekareka 2024 mutinye komina kabere jitaikia 23 mone na kambwera ngarangeri guchie koti kana ngeri guchie koti na ikaso bosibwe kegambero kelia bakarigereria momocho bakarigereria na ne statement yane bakanyoranga nimbwenete ngokeliwe miaka igonga tibachiti gontiga abo bankeretie miaka bakange miaka 10 kera bachikorigereria miaka 10 bakanyora na akorire gesibo litukeri elio batemete gonte bingantigara asechereria igere nkobune kanisa se njire bwenerete lakini asingenjo naringe na maiga yo ikandrone no muiburi ono yotigariteka yo ni mama mogotu one go bwate miaka 53 ebere yani 87 years elinde elio ngate yo monguru ngakoranje okoro wanja kwao elinde muikere morora senginjo buyabuao ubugima hase chera otebuna nigo warengo bokongwa sare na mono hase nchara no koliegwa nechinda nechinsuri egento kerete nonya na fiaye go sareka na gusiria manyinga ekerore mari utamusemerete nyasaye na botacheka na ekerora abe mari utamusemerete nyasaye na beko nyarekana egesibokia utogikia ndonsi egekora ritangani ndagerero igutumika na mache na chinye ninchire chigoro kwegesale gesale kengeri kuobu na tukwaga iga ali gekora bigwa kya rabira ni gobo nyansi omente ibi bimomo gibyonsi ya ruo ya kenyuno ndi wensi okejere ngombe chinsi yaga tikeri kuye kukei ekora gese kuya igokera base koerera liko amacha ali gakobe kwa togota kya rutume amagutabere ligwe kanda alia aretwa tonye ligubisinini lindenga timutwara chinguru wonekera magutari abekiru bona igogwete pati kera kugwere literi muri so asesani ya otabinya sembi ya muno na literi ga konyore lili kongu nani talingi yete ni litori kongu gokumia ebinto mbira to gutumia bikuru kumururu epengere
ebakuri ebintu bina nabo okoibirwa nakoranyona ngakoibirwe nabasibu bande ithukena bokorara nchara bono aya gugwachira oro omogeni nabo koigwa burangeti go store ego igo ngara bokomenya obugima borobo kongu buna nonye wenyoreta sechera bado nari no gosemeria buno bugimo bwae mbochikobo buya egentare ng'ania negetugi ekikerange na mache Ayubu 14 osome isano ibere ekare gototebia ng'a omote korana chwe nande oigwa rufu ya mache ogosemeria nkoronga nabo ogosaboka nakora asaboke ebisabo biaye nabo bikogenderera kubeka amatunda igo ngatari mang'ana ogosemeria mbwate ngoringa kinde na abana bane na mama ominto ogosemeria nkoronga monene keraire ni uburuti bwaye atonyoe tori nyomba mwaye litukeri ng'a twenyorere uburuti bwa iguru ase nkwana ya osoro nigo agweitia ase gekorekio egento kireta asare nene kwirira abana banyogusira gutigara bachandegete ase boigo hatutaria ase mbera y'umurugyo asa enetigwe emyaka 10 yaitire okonengetwa kwangwa na gochaywa negati yaria ya mateae ya sanga yaitire techinga kyomoso igaringa sechera obo maene nabo twaetira chi challenge na abana abaiga baminto babete bagutibuga iga obunanga atarenge iga sasa ingine ndwara konyora no omogeni gocha ase family egekogera none kero togotara gosine chipara kero omonto agotorora agoteba ng'abu nabaiti ng'abu nabaiti kwanza ntobwenete kobarora nonye ne ase chinyomba chiaito no mate muna na moro chenyete yuburweiro wo igete gonso igo na moro chenkanura hande nkakonga none ndwalete iga ninkonga take kimuru chiga chingaki arenga sigesibe kyoboigo nigarwete bugima bwaye gochia senyasae akegira oborandia n'obwagachi gose masonre asaboria gosirwa kugolerwa nonyene bintu byemeremo elio kubetumeka aso kwegendereria lakini goika bono iga bado abombwate likonguri linene gekogera bombwate mamu minto no mogotu na oyo niteti gokonyo na incho monyene niteti gokonyo ekora ninde na abana bakoende skuru batabwati baganiti gokonyo mono mbabwati none nyomba se bakorara bono nabeko mbere gasi engongu no muibuli ekarambwata abana batabwati ase bakorara batabwati ekibakori baniteti gokonyo ngaenda ngasoa nkegera ninyegerete masonali nimbwate grade bone gebintu gendo ndabwati nebintu byo gochaka okora emerimo lakini rende nyuma ntaraja gokora emerimo nakingokora inyore none ndagera nkoria mbe chinguru rende machi okora emerimo enyomba ya no sikujerigereri mabati anu naye tigete mete simikire gaige menga mabati anabo chokire nyomba egotume kende ngeyo nkorarera fakite nyatalie ekanisa etiriso ya Kisumu ya ndeterete madresi igoro timbwati ase nkora chiba igoro oborangeti bori nakonyetu omo nabungutumia oroboti orega nigoro ringete kurwesegeto ochia sabasa bake gwetanga na mang'ana yobosaria bwanari egento kebaisa kwirira ogoturwanigwa kwa magimabo na gwetanga kurwa sobosaria aho egento kebaisa kubairira kwenyora soko boko gwe serikali okoro gotambe ori obwate kemwa kende goja asende twaberane rinde elio tugwata no koboko tosukani bosio ense yabona igageta etabantu bamaete nyasaye mubaho basemi ekorekera abana bari babwatirwa iruru meyechera ne fakti abange bakochiba basaria magimabo asenge njo yenchara kwanyora umuntu onchoiru obera umusubati orengo omwana omuyoro chakonye ense yetu ya Kenya mambia onchoiru obera umusubati ingende twabeta togosomia abantu tukaba tokwagiria abantu nga saba nyasaye aho konye ekogera eketaikerokio ogosemeri gustari kwa nyasaye beiga wiki ikiagocha rituko nechinga kibune cha rero kirone ndacho kwarigeneria oroboti rundi rwa bene ngurubwateregeta seni kiagatembe kuriga sebonge ya Nyaribari chache imiye kaunti ya Kisii litrene nguruko Daniel Ontiri